Ruáingga futbol ligor kéla fotómma fuizin céc ónor fore 16 thim kélaiyé dé ttún añctho thim zori giyé goi, baki añctho thim ehón kuatar fainalor mazé thek goijjé. Kuatar fainalor mazé thek goijjé dé thim hín óilde Ngakura, Merulluwa, Nemenai, Etiliya, Hácurata, Cáulega, Micaunzi ar Inding dé yián zana giyé. Ruáingga futbol ligor kuatar fainal kéla cúru óibo dé aidde háilla 25 tarík 1 mac 2026-ot. Ngakura dó Merulluwa kemfor filor mazé binna 11ta bazé kélaibó dé. Yar fore 26 tarík 1 mac 2026-or dinor 2ta bazé Nemenai dó Etiliya kélaibó. Ar 27 tarík 1 mac 2026-or din dinor 2ta bazé Hácurata dó Cáulega kélaibó. 28 tarík 1 mac 2026-or dinor 2ta bazé Micaunzi dó Inding kélaibó. Kuatar fainal mec ibá cúntuwa hísafe óibo. Ful thaim kéla zodi gol diya di no, penalti mariyaré zitodde háror fáisala goríbo dé. Añctho thimottún kuatar fainal céc ónor fore sair thim zori zaibó goi, ar sair thim héttún uçíbo. E sair thim híne semi fainal mananor fore héttu ar dui thim zori zaibó goi. Ke ar dui thime Ruáingga futbol ligor zibá fainal kéla asé híba kélaibó dé. Semi fainalor hóbor loi entezarot táko, thaim moto apdet hóbor aile onorare zanaiyum. Assalamu alaikum warahmatullah.